псом пэӏэщӏэу, зыри къылъэмыӏэсу псэууэ къэнэжар Америкэ Ипщэм и нэхъ мэз ӏув дыдэхэм щӏэс индеец лъэпкъ зыбжанэщ. Адрей лъэпкъыгъуэу хъуар иджыпсту глобализацэкӏэ дызэджэ ӏуэхугъуэм зэпэгъунэгъу ещӏ, я дуней щытыкӏэри зы щытыкӏэм хуегъакӏуэ. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кӏуэцӏым къриубыдэу ди бжыгъэр нэхъ мащӏэ зэрыхъуам къыхэкӏкӏэ дэри ди псэукӏэми къыпхуэмыцӏыхужыну зихъуэжащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, икъукӏэ куэд тфӏэкӏуэдащ, зэманым къигъэув упщӏэхэми и кӏэ нэсу жэуап тхуетыжауэ пхужыӏэнукъым. Уимыгъэгузэвэнкӏэ, щӏыфэр имыгъэтхытхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым адыгэм фадэм теухуауэ ди еплъыкӏэм зызэрихъуэжам. Япэм щыгъуэ фадэ ефауэ, зыфӏэмытыжыфу, цӏыхухэм я пащхьэ къихьэну шынэу щыта лъэпкъым иджыпсту а зи гугъу тщӏа ӏуэхугъуэхэр ищӏэну зыуи къыщыхъужыркъым. Нтӏэ, Хъанджэрий, зэрытщӏэщи, япэу адыгэм и фадэм и хущытыкӏэр къызыхэщу дэ диӏэр нарт эпосращи, мис а ӏуэхум теухуауэ къыджепӏэну ди гуапэт. Лъэпкъ къэс мы фадэм теухуауэ культурэ яӏэщ. А культурэр а ефэныр ар ефэн къудейкъым. Фадэр ар ӏэнэм, гуфӏэгъуэм, лъэпкъ гуэрхэм я гуӏэгъуэми пыщӏащ ар. Ауэ адыгэм я дейкъым. Ар а культурэр дин зэхуэмыдэхэми щыӏащ. Адыгэр дин зыбжанэм икӏащ. Лъэпкъ куэд дин зыбжанэм икӏащ иджысту дунеишхуэм тет диным хуэкӏуэным ипэкӏэ. Чыристанэ, католик жыхуаӏэр муслъымэн диным. Абы ипэжкӏэ куэд щӏауэ къежьа ӏуэхущ мы фадэм и ӏуэхур. Ауэ фадэм ефэн къудейкъым, абы культурэ пыщӏащ. Бзэм зригъэужьу, литературэм, ӏуэрыӏуатэм зригъэужьу ауэдэ культурэшхуэ пыщӏауэ щытащ. Ар къыхощыж нарт эпосым. Нобэкъым ар къыщежьар. Пэжщ, иджысту ирафым хуэдэ фадэ гуащӏэ щыӏакъым япэм. Фадэ гуащӏэр мыдэ Шотландием виски жаӏэри куэд дыдэ щӏакъым зэрежьэрэ. Коньяк жыхуиӏэри французхэм кърахьэжьащ. Ари зэрымыщӏэкӏэ къаӏэщӏэщӏыхьауэ мы урысым я водкэ жыхуиӏэри ари ауэдэу куэд дыдэ щӏакъым зэрежьэрэ. Пасэм фадэхэр нэхъ пӏащӏэу, нэхъ гуащӏагъэ хуэдиз хэмылъу, цӏыхум и акъылыр ауэдэу имыгъэутхъуу, нэжэгужэ къищӏу, ауэ щӏэх пкърыкӏыжу сыту ауэдэу щыта. Мис нарт эпосым санэ, санэхуафэ. Санэ, санэхуафэ жиӏэр санэхум нэхъ ефэу щытауэ къыщӏэкӏын, санэр хужьи санэплъ жаӏэ, санэху жаӏэ, санэхуафэ. Итӏанэ мис псалъалъэр къафщтэ, мис мы псалъалъэ зыбжанэ хъуауэ къыдэкӏам санэ жыхуиӏэр нартым зэрыхэтам и щыхьэтщ. Мис гуфӏэгъуэшхуэм иращӏэкӏ ефэ-ешхэ жи, джэгу, зэхэс. Санэхум и цӏэкӏэ илъэс къэс санэхуафэ ящӏыну нартхэм яухэсащ. Нартхэм ауэдэ хабзэ халъхьауэ щытащ, илъэс къэс санэхуафэ ящӏу. Илъэс блэкӏам къехъулӏаи, къемыхъулӏаи итӏанэ санэхуафэр пыщӏауэ щытащ вакӏуэ дэкӏми, лэжьыгъэ кърахьэлӏэжми, нэгъуэщӏ тхьэлъэӏу ящӏми, сабий къалъхуами, ахэри гущэм хапхэми, лъэтеувэ ящӏми, сыт ящӏми. Итӏанэ гу лъыфтэну сыхуейт сэ, мыбы щӏалэгъуалэр ефэу хэтхэкъым. Нэхъыбэу ягъэхъуахъуэр махъсымэ. Адыгэм ящӏу щытар махъсымэ. Ауэ махъсымэри зыбжанэу зэщхьэщокӏ. Махъсымэр хуми къыхащӏыкӏ, нэгъуэщӏ нэгъуэщӏхэми къыхащӏыкӏ, итӏанэ фом хуэдэу къыхащӏыкӏыу щытар. Адыгэм фор къадогъуэгурыкӏуэ, бжьэр. Бжьэ гъэхъуныр абыкӏэ культурэ лъагэ яӏэщ. Куэд дыдэ щӏауэ къэкӏ. Мис епщыкӏуиянэ, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм бжьэ матэу цӏыху къэс хуэзэу яӏахэр куэд дыдэщ. Фохэр езым яхурикъужт, абы нэмыщӏ хамэ къэралхэм ирагъэшу ауэдэу фор я куэдти, мис а фо махъсымэри ар фо пӏащӏэу, абы тӏэкӏу нэхъ гуащӏи ищӏу щыта. Урысми яӏащ ар медовуха жари, ауэдэу ящӏ. Итӏанэ уи жагъуэ зэрыхъунщи, дэ ауэдэ махуэшхуэ диӏэкъым. Медный спас жари, урысхэм а фом теухуауэ куэд щӏакъым ар зэрыблэкӏтэ. Фор кърахьэлӏэжа нэужь, зы мазэ ипэкӏэ апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏа, зэрыкъэралу щрагъэкӏуэкӏар фо зиӏэхэм. Мис апхуэдэу фом пӏащӏэу хащӏыкӏыу щытащ итӏанэ. Абы и щӏыкӏэр, ар къызыхащӏыкӏхэр зы къэмынэ, мес Борис тхылъ къыдигъэкӏар Адыгэ шынагъуэр жэуэ иджыстуи, абы убгъуауэ итщ. Итӏанэ зэхуэмыдэу ящӏу щыта. Зэгъунэгъуитӏ зэхуэдэу жэм къашкъым, жыхуиӏэм хуэдэу, а махъсымэ зыщӏхэри щэху зиӏэ щыӏахэщ. Итӏанэ Цӏыпӏынэ Аслъэн мис мыбдежым гъэлъэгъуэныгъэ щащӏу щытам, мобдей къихьу щыщытам, ар абы и анэм фӏы дыдэу и махъсымэ ещӏ, ар къагъэлъагъуэу, ар зэман куэд трагъэкӏуэду ауэдэу щыта. Пӏэмыстхэр ящӏыжхэкъым ауэдэу, сыту жыпӏэмэ мес къэралым псынщӏэу заводхэр ящӏауэ спирт ящӏри, спиртым къыхах, итӏанэ жызуми винор къыхах нэхъ тыншу, нэхъ псынщӏэу зэрагъэпэщ. Зыщӏыпӏэ иракӏэри щагъэт, зэрагъэзахуэ, зэрахъуэкӏ, шампанскэ сыт жыхуиӏэрауэ, махъсымэм улӏалӏэ куэдрэ. Зэман куэд ехь, къару куэд ехь, ауэ ящӏу щытащ, итӏанэ егъэлеяуэ ефэу щытахэкъым. Хъуэхъуэри куэду щытакъым япэм. Хьэщӏэ къахуэкӏуэми, ӏэнэ тӏысми, хъыбар жаӏэу, таурыхъ жаӏэу, итӏанэ зэщӏэупщӏэхэу сыту, ауэ хъуэхъури нэхъ мащӏэу щытащ. Иджысту ӏэнэм тӏысамэ, ӏэнэм пэрысэр зэрызэ жаӏэу хъунщи, нэхъыбэжкӏэ ягъэпсалъэу, ягъэхъуахъуэу щытщ. Ауэдизрэ ущыхъуахъуэкӏэ, ауэдиз бжьэ къыщыпӏэткӏэ цӏыхур чэф ещӏ. Итӏанэ иджысту хуэдэу гуащӏэ, гуащӏэ фадэ гуащӏэ къежьащи, абы я щхьэр егъуназэ, мыхъуни ярегъащӏэ, мыхъуни жрегъэӏэ, апхуэдэу щытакъым. Итӏанэ нэхъыжьыр хъуахъуэт, итӏанэ тхьэлъэӏу щащӏкӏэ, итӏанэ махуэшхуэ щащӏкӏэ ар хъуахъуэт, сыт зэбгъэдэст хьэщӏэ лъапӏэм сытхэми, щӏалэгъуалэр къанэти, адэкӏэ махуэшхуэр ирагъэкӏуэкӏт. Нартхэм санэр япэу къызэрахьыжауэ щытам и хъыбарыр къыджиӏэжащ Цӏыпӏынэ Аслъэн и цӏэр зезыхьэ КъБКъУ-м и Адыгэ щэнхабзэ центрым и нэхъыщхьэ Езауэ Мадинэ. Нарт эпосым къызэрыхэщыжымкӏэ, адыгэхэр мажусий диным дитт, тхьэхэр ӏуащхьэм, ӏуащхьэмахуэ ӏуащхьэм и лъагапӏэм илъэсым зэ щызэхуэзэрти, абы санэхуафэ щащӏырт. Мыдрей цӏыхухэм, цӏыху къызэрыгуэкӏхэм санэхуафэр зищӏысыр, фадэр зищӏысыр яцӏыхуу, ящӏу щыттэкъым. Ауэ хабзэкӏэ тхьэхэм цӏыхухэм ящыщу зы а зэхуэсым яшэрт, нэхъ къыхэжаныкӏауэ, лӏыхъужьыгъэ гуэр зрихьауэ, лъэпкъым щхьэкӏэ зы ӏуэху щхьэпэ гуэр илэжьауэ. Абыхэм Лъэпщ и лъэӏукӏэ яхэхуащ Сосрыкъуи. Еуэри Сосрыкъуэ драшейри, Тхьэхэм абы драшея цӏыхухэм иджы зэт фадэ къызэрыӏэщӏагъэувэри, Сосрыкъуи апхуэдэу фадэбжьэ къыщӏагъэуващ. Сосрыкъуэ фадэм ефэщ, игу ирихьщ, къигъэжанри, фӏэтелъыджэу тхьэхэм елъэӏуащ, иджыри зэ севгъафэ жери хигъэзыхьу щӏидзащ. Тхьэхэм я ӏуэху еплъыкӏэр зыщхьэщыкӏ хъуащ. Зыгуэрым, хьэуэ, дэ ди хабзэм дытекӏ хъунукъым, жиӏэт. Псатхьэ идэтэкъым, дэ псоми яхуэтшийуэ щытар зы бжьэщ, жиӏэти. Арщхьэкӏэ, мис Мэзытхьэ псоми хабзэр уэ зэрыпщӏщ, сыт щхьэкӏэ етт щӏэмыхъуну сыт иджыри зы бжьэ, жери Сосрыкъуэ дей хабзэр тхьэ дыдэхэми щакъутау жеӏэ. Сосрыкъуэ мо фадэр зэрыт кӏадэм щхьэщыхьэри, мыр сыту телъыджэ, жиӏащ. Мы дымыцӏыхур, мыр цӏыхум и щытыкӏэм хуэдэу зригъэхъуэжу зэрыщытыр ифӏэхьэлэмэт хъуащ. Кӏадэм и лъабжьэм щӏэлъыращ псом нэхърэ нэхъ телъыджэр, къыщыжриӏэм Мэзытхьэ Сосрыкъуэ кӏадэм къелъэпауэщ абыми ӏуащхьэм къридзыхауэ жаӏэр. Абдежым абы фадэм и лъабжьэм щӏэлъ санэр цӏыхухэм я дей къэсауэ, абы дей къыщегъэжьауэ фадэр нартхэм дей къэсауэ апхуэдэу яӏуэтэжыр. Хабзэ дахэ фадэм теухуауэ зезыхьэу щыта лъэпкъым илъэсищэм щӏигъукӏэ а ӏуэхум теухуауэ и еплъыкӏэм зыщӏихъуэжам и щхьэусыгъуэр гъэбелджылыныр ӏуэху тыншкъым. Зы цӏыхум и еплъыкӏэр адрейм ейм темыхуэнри хэлъщ. Ауэ дапхуэдэу щымытми, лъэпкъыр мащӏэ дызэрыхъуам, адыгэ цӏэр ину зыгъэӏуа уэркъхэр Балъкъ псыхъуэрэ НКВД-м и щӏыунэхэм зэрыщагъэкӏуэдам шэч хэмылъу и ӏэужь къытлъэӏэсащ, мащӏэр иным хошыпсыхь. Хабзэхэм дауэ иджыпсту зызэрахъуэжар? Иджырей зэманым утепсэлъыхьым, узыгъэщхьэжэгъуэнщ плъагъур. Цӏыхубзхэм я гугъу сщӏыну сыхуейт, игъащӏэм хабзэ диӏакъым цӏыхубзымрэ цӏыхухъумрэ зы ӏэнэ фадэ здефэу щысу. Зэманым декӏур жыдоӏэ, сыт ебгъэхми, сытыр бдэуэ щытми, цӏыхубз гуп махуэ апщий жиӏэу ӏэнэм къыпэрыхьэр къезэгъкъым, апхуэдэ ди гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэхэм щыдолъагъур. Щӏалэгъуалэм зэражетӏын яужь дитщ, зэрахэтлъхьэн яужь дитщ, ауэ итӏаникӏ апхуэдэ ӏуэхугъуэ долъагъур. Цӏыхухъуми цӏыхубзми щызэхэсым и деж хэгъэзыхьынри хабзэу щыту зыщӏыпӏэ дей иткъым. Мыр нэхъ ищхьэ дыдэ къагъэкӏуа ӏуэху мыдахэхэм, ӏуэху ӏейхэм ящыщщ ари. Ущӏэукӏытэн ӏуэхугъуэхэм къыщынэмыщӏауэ, фадэ ефэным иджыпсту тхьэмыщкӏагъэ куэд кърокӏуэр. Гъуэгум къэхъукъащӏэхэр абы и ягъэкӏэ къыщохъу, фадэ ефахэм ящӏэр къагурымыӏуэжу цӏыхухэр яӏэщӏоукӏэ. Апхуэдэ телъыджэхэр къэмыхъун щхьэкӏэ, Урысейм хабзэ пыухыкӏахэр щызокӏуэр. Абыхэм теухуауэ къыджиӏащ КъБКъУ-м хыхьэ Институт права экономики и финансовым и егъэджакӏуэ Бабыгуей Залинэ. Ди къэралым хабзэ пыухыкӏахэр щызокӏуэ, ефауэ щӏэпхъаджэ зыщӏэхэм теухуауэ. Сыт хуэдэ ахэр? Урысей Федерацэм щызекӏуэ хабзэхэм яхэтщ Об административных правонарушениях жыхуиӏэ кодексыр. А кодексым ипкъ иткӏэ дэтхэнэ зы ефауэ руль дэтӏысхьэ дэтхэнэ зы цӏыхуми хабзэр ткӏийуэ бгъэдыхьэнущ. Япэм ар сом бжыгъэкӏэ тазыр тралъхьэу щытамэ, иджыпсту руль дэсу я хуитыныгъэр илъэсрэ ныкъуэ, илъэситӏкӏэ къытрахыр. Япэ илъэсхэм сом мин пщыкӏутху, сом мин тӏощӏым нэсу щытамэ, мы илъэсым ар сом мин щэщӏ хъуащ. Зи гугъу тщӏа хабзэхэр ткӏий нэхъ зэращӏым цӏыхухэр зыгуэрым иригъэгупсысрэ? Пцӏы хэмылъу мы кодексым хэлъхьа зэхъуэкӏыныгъэхэм ефауэ рулым дэтӏысхьэну цӏыхухэр нэхъ мащӏэ ещӏ. Ауэ егупсысыпхъэт дэтхэнэ зы цӏыхуми ефауэ рулу дэтӏысхьэныр ар къемызэгъщ, езым и гъащӏэм щымысхьми, езым зыхуэмысакъыжми, нэгъуэщӏ и хъуреягъкӏэ дэтхэнэ зыми зэран зэрыхуэхъур, руль щысу щымытми, фадэр узыншагъэмкӏи, щӏалэгъуалэмкӏи, дэтхэнэ ныбжь иӏэу щытми зэрызэраныр. Фадэм фӏы къыпхуишэкъым, хабзэм епхауэ щымытми, абы егупсысыпхъэт. Мы иджыпсту къебжэкӏа ӏуэхугъуэхэм фи студентхэр щыгъуазэ? Юрист ӏэщӏагъэ зэзыгъэгъуэт ди еджакӏуэхэм Урысей Федерацэм и хабзэм сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэ хэлъми ар ябгъэдыдолъхьэ. Абы нэмыщӏкӏэ институтым щрагъэкӏуэкӏ урысейпсо конференцэхэр езы студентхэми стӏол хъурей жыхуаӏэхэр къызэрагъэпэщу гъэщӏэгъуэну йокӏуэкӏ, езыхэри щыгуфӏыкӏыу, дэри дыщогуфӏыкӏ едгъэщӏар сэбэп зэрыхъумкӏэ. Псалъэжьым адыгэр пхуэмыгъэшынэми, пхуэгъэукӏытэнщ, жеӏэр. Пэжщ, адыгэм ди хабзэр иджыпсту дуней псом къекӏуэкӏ хабзэхэм къазэрыщхьэщыкӏыр цӏыхухэр шынагъэкӏэ мыхъуу, укӏытэкӏэ зэрызэтриӏыгъэу щытаращ. Мыбдеж аргуэру ди жагъуэ зэрыхъунщи, блэкӏа зэманым иту допсалъэ. Лъэпкъ псори къэдмыщтэми, адыгэм и дежкӏэ укӏытэм нэхъ къару имыӏэну пӏэрэт мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ шынагъуэхэр къэмыгъэхъунымкӏэ, а зи гугъу тщӏа адыгэ дунейм зимыхъуэжауэ щытатэмэ? Фадэ ефэныр пхужымыӏэнуи узыншагъэм зэран хуохъу. Цӏыхухэм ар я щхьэм ирагъэхьэну хуейкъым е хащӏыкӏыркъым. Адыгэхэм иджыпсту щыӏэ щӏэныгъэ куур ямыӏами, удафэм и акъыл ирефыж жаӏэфауэ щытащ. Мы дунейм лъэпощхьэпо дэ къыттепсыхар. Етӏанэ адэ-анэхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ тэмэму а гъэсэныгъэр цӏыхум зэрыбгъэдамылъхьэм папщӏэ мыхъумыщӏагъэ куэд и гъащӏэм къыхыхьащи, абы ящыщщ фадэр, тутын ефэныр, афиян, наркотик жыхуэтӏэр, куэзыркӏэ ахъшэрыджэгухэри. Иджы сэ нобэ сыхуейщ нэхъ сытепсэлъыхьыну а фадэм теухуауэ. Фадэр егъэлеяуэ цӏыхур зыукӏщ, цӏыхур пасэу дунейм йохыж, е пӏэрыхэнэ ещӏ, е ӏумпэм ящӏауэ, фейцей хъуауэ, къулейсыз хъуауэ дунейм тетщ. Фадэм унагъуэр зэтрекъутэ, сабийхэр зеиншэу къонэри гъэсэныгъэ ябгъэдэмылъу дунейм къытонэ. Мы дуней щӏы хъурейм гугъуу, гъэщӏэгъуэну зэрызэхэлъым хуэдэу ӏэпкълъэпкъыр зэхэлъщ. Ар гъэщӏэгъуэн дыдэращи, цӏыхум мы дунейм тетыр миллиарду блыщ зэрыхъур. Иджы мы ӏэпкълъэпкъым тэмэму ӏэпкълъэпкъыр лэжьэн папщӏэ унафэ ищӏу щхьэ куцӏымрэ и тхыцӏэ куцӏымрэ илъщ клеткэу нейронкӏэ дызэджэр 790. А къомым унафэ ящӏ. А къомым унафэ зыхуащӏыр ди ӏэпкълъэпкъым хэтщ клеткэу, нэрынэ-нэрынэу зэхэсу, клеткэу триллиону щэ. Иджы гъэщӏэгъуэн дыдэращи, мис абыхэм я кӏуэцӏым щокӏуэкӏ, урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, химическэ реакцэу зы дакъикъэм къриубыдэу мин бжыгъэ. Иджы а ӏэпкълъэпкъым щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэр ахуэдизкӏэ куэд мэхъу ар убжыну, къапщтэу щытмэщӏэ, убжын папщӏэ цӏыхум къигупсысакъым иджыри бжыгъэ. А клеткэм псоми псэ яӏутщ, псорикӏ мэгупсысэ, псоми ящӏэнур, я къалэнур ящӏэ, яхуэмыщӏу зыгуэр зэран къыхуэхъуу щытмэ, щхьэм хъыбар ирегъащӏэ, мыхуэдэ зэран къысхуохъу жери, щхьэм и унафэр егъэзащӏэ. Иджы фадэр ӏэпкълъэпкъым къихьащ. Ар щхъухьщ, ар цӏыху укӏщ. Ар занщӏэу клеткэу цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым иӏэу илъэпкъам къащӏэри псори зэхэзежэ мэхъу, псори гузэвэгъуэ мэхъу, дзэ фӏыцӏэр къытщхьэщыхьащ, мыбы зыщыхъумэн хуейщ жери. Цӏыхум фэуэ теубгъуащ метритӏ е метрищым нэс и къэухьыр ину. А фэм ищӏэращ. Цӏыхур къригъэлын папщӏэ, а фадэм иримыгъэтхьэлэн папщӏэ. Занщӏэу лъыуэ зы литр зыщӏешэр абыми, абы фадэу хэту илъэпкъар къреутӏыпщыкӏ пщӏэнтӏэпсым хэлъу. Занщӏэу мэгузавэри цӏыхур зэрыбауэ. Мис мы и тхьэмбылым фадэу хузэфӏэкӏыу илъэпкъар къызэщӏекъуэр абыми, ари къреутӏыпщыкӏри, цӏыху ефам и мэр къыщӏыжьэдихыр мис абы и тхьэмбылымкӏэ ар и ӏэпкълъэпкъым къриутӏыпщыкӏыу ара. Етӏанэ тхьэмщӏыгъурикӏ, адэкӏэ гурикӏ, адэкӏэ жьэжьейри псори зэхэзежэн мэхъу. Тэмэму мылэжьэжыфу, унафэ ямыщӏыфу, унафэ зыщӏыну щхьэ куцӏыр ар моуэщӏэ хъыжьпӏыжь мэхъури унафэ ищӏыжыфыркъым. Иджы цӏыхур щыӏэщ. Ефэн щӏидза нэужь зы махуэ зыбгъупщӏкӏэ ефэ. Ар урысхэм зэрыжаӏэмкӏэ запой жыхуиӏэращи, апхуэдэу хъуа нэужь, мэгузавэ аргуэру ӏэпкълъэпкъри. Унафэ хуащӏ. Псэ ӏутщ, зэрыжысӏащи, а клеткэми псоми шхалъэм унафэ хуащӏ. Мыр иукӏынущ, мыбы диукӏынущ, мыбы фадэу къакӏуэри ӏэмал иӏэу щытмэ, псори къыжьэдэгъэкӏыж. Къэжьын щӏэдзэ абыми, ар хыфӏэдзэ жери унафэ хуещӏри, ар ещӏ. Иджы а къомым пэмылъэщыжу мо фадэр иреф, гузэвэгъуэ къакӏэщӏэзэрыхьауэ и пкъыгъуэхэр лэжьэфыркъыми, аргуэру йолъэӏу и пкъыгъуэхэм. Мыхуэдэу и ӏэм йолъэӏу. Уи ӏэр махэ щӏы абыми а фадэр дрихьейуэ зэрефэр хузэфӏэмыкӏын хуэдэу, къыхуэмыӏэтын хуэдэу щӏы жери, ар тэмэм ӏейуэ махэ мэхъур абыми и ӏэр ӏэпоху. Ар и мащӏэщ. Етӏанэ и пщэр махэ ещӏыр абыми, цӏыхум и щхьэр ӏэпохури, ӏэнэм и щхьэр. тохуэри, уеплъэмэ, шыпсым и пэр хэщӏауэ, мис ауэдэу щыхъу къохъури, мис ахуэдиз губзыгъагъэ зэрахьэ ӏэпкълъэпкъым, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым иӏэу хъуам кърагъэлын щхьэ а щхъухьым. Етӏанэ а пиво жыхуэтӏэр, ар щӏалэгъуалэм зы хьэлэмэт гуэру къащыхъуауэ, ар ирафри, абыикӏ уи лъэр щӏегъэху, абыи уеукӏ, абыи мыхъумыщӏагъэ куэд хакӏутэри, урегъасэри, пивэ уефэн щӏэбдза нэужь пхущымыгъэтыжу уохъури. Александр, дызэрыщыгъуазэмкӏэ, цӏыхум я узыншагъэр егъэфӏэкӏуэнымкӏэ, щӏалэгъуалэр, цӏыхур фадэм къыпэрышынымкӏэ лэжьыгъэ гуэр ивогъэкӏуэкӏри, ар сыт хуэдэ лэжьыгъэ? Псом хуэмыдэу сэ сыфизиологт, ӏэпкълъэпкъыр зэрызэхэлъыр фӏыуэ сджат, ауэ нэхъри езгъэфӏэкӏуэну Москва сыкӏуэри, Московский государственный университет имени Ломоносова жыхуиӏэм сыщыӏэу, научнэ лабораторие нэхъыфӏ дыдэу щыӏэхэм щызджащ, фадэм тхьэмыщкӏагъэу цӏыхум кърищӏу лъэпкъар. Ар къызгурыӏуа нэужь, етӏанэ хьэрэм дыдэ сщӏащ. Абы и мызакъуэу а физиологием и фӏыщӏэкӏэ дэтхэнэ цӏыхури узыншэ губзыгъэ зэрыпщӏынур абы пыщӏати, ар цӏыхум яжесӏэн папщӏэ псапащӏэу жылагъуэ зэгуэт къызэдгъэпэщри, цӏыхухэм ар яжетӏэу щӏэддзащ. Цӏыхухэм дакъыгуроӏуэ, я гум дохьэ, псалъэ къыдат а хьэл мыхъумыщӏэхэр зыхэнынуи догуфӏэ. Апхуэдиз насыпыншагъэ къызыхэкӏ фадэм иджыпстурей щӏалэгъуалэр дауэ хущыт жыпӏэмэ, жэуапхэр зэкӏуалӏэкъым. Емыкӏу къэдмыхьын щхьэкӏэ, езы адыгэ щӏэблэм зыхуэдгъэзащ. Махуэ фӏыуэ фадэм дауэ хущыт, уефэрэ, уемыфэрэ? Нэхъыфӏыжу, хьэуэ, семыфэ. Уефэкъэ, сыт ущӏемыфэ щхьэусыгъуэр? Щхьэусыгъуэр япэрауэ фадэр уи узыншагъэмкӏэ ӏейщ, ар зы, мыкӏэ уи теплъэкӏэ, дунейм тетыкӏэкӏэ щӏагъуэкъым, зыри фӏы хэлъым, здэслъагъуэм. Псо, иджыпстурей щӏалэгъуалэр фадэм дауэ хущыту къыпщыхъурэ? Нэхъыбэр ефэ хьэмэ емыфэ нэхъыбэ? Гупу сэ зэзгуэуамкӏэ нэхъ мащӏэ хъуа ефэр. Нэхъ мащӏэ хъуа? Мис а плъагъу пщӏыӏэ къежьа страйк, тест нэхъ йофэ иджыпсту. Ауэ аркъэ дыдэм ефэжхэм. Сэ зэсщыхъумкӏэ. Цӏыху зыбжанэкӏэ дыкъэмыувыӏэн щхьэкӏэ, интернетым щӏэупщӏэ щызэдгъэпэщри, щӏэблэм зыхуэдгъэзащ мыпхуэдэ упщӏэкӏэ. Иужьрей илъэсхэм фадэ ефэ щӏалэгъуалэм я бжыгъэр хэщӏрэ хьэмэ хэхъуэрэ жытӏэри. Цӏыху 2 им нэхъ мащӏэ хъууэ жаӏащ, 2 блым фадафэхэм я бжыгъэр хэхъуэу къалъытащ. 92-м ӏуэхум зыкӏи зимыхъуэжу жаӏащ. Ди нэхъыжьыфӏ Бакӏуу Хъанджэрий ефэхэм я бжыгъэр хэщӏу къилъытащ. Ди гуапэ зэрыхъунщи, ефэ нэхъ мащӏэ хъуа. Иджыпсту нэхъыжьхэр тӏэкӏу нэхъ ефэу щыт. Иджыпсту щӏалэгъуалэр е диным къигъэувыӏа, е езым я культурэр нэхъ лъагэ хъуа, зэреджахэра, итӏанэ ӏуэху нэхъ зэрызэрахьэ хъуа, итӏанэ ахъшэ къызэралэжьын нэхъ теухуауэ щыт. Сытми щхьэусыгъуэ зыкъомкӏэ иджыпсту ефэр нэхъ мащӏэ хъуа. Фадэр ӏумпэм ящӏу, зи узыншагъэр нэхъапэ изыгъэщу, иджыпстурей щӏалэгъуалэм яхэтщ спорт зэмылӏэужьыгъуэхэм дихьэххэр. Абыхэм ящыщщ Аллигатор спорт клубым къекӏуалӏэ щӏалэхэр. Амир, мис фи ӏуэху зыӏут къэтщӏэн щхьэ дыгъэкӏуауращи, сыт хуэдэ спорт лӏэужьыгъуэхэм щӏалэгъуалэр хуевгъасэрэ, дауэрэ хъурэ фи ӏуэхухэр? Клубым и цӏэ Аллигатор. Грэпплингрэ борьба жыхуаӏэра, болевой кӏэубан, ММА. Щӏалэхэм грэпплингкӏэ жыпӏэу щытмэ, Россия къэзыхьа, мир къэзыхьари яхэт, ММА-кӏэ жыпӏэмэ, смешанное единоборство, абыкӏи профессиональнэу зауэ щӏалэ зыкъом диӏэм я рекордхэр мировой аренэм зэрихьэным теухуауэ яӏэу. Спорт клубым къекӏуалӏэ щӏалэгъуалэр дауэ хущыт фадэм, ефэрэ хьэмэ емыфэрэ? Уей, пэжу бжесӏэни, ауэдэ сримыхьэлӏа сэ сызыхэт спортым сыхэтщ икӏи ауэдэ къекӏуэкӏыу сымыщӏэххэ. Сэ си окружением ауэдэ щызмыщӏэххэ. Нобэ къыдэплъ щӏалэгъуалэм сыт хуэдэ псалъэкӏэ зыхуэбгъэзэн, сыт яжепӏэнтэр мис мы нобэ къетхьэжьа ӏуэхум теухуауэ? Фадэм фӏы къыхуимыхьыну, я узыншагъэм ӏейуэ зэран хуохъу, унагъуэкӏэ зэран хуэхъуну, и гъащӏэм зэран ӏей хуэхъуну. Абы нэ нэхъыфӏщ моуэ къакӏуэрэ спорт лӏэужьыгъуэ ӏэджи дэтщ Къэбэрдейми, Налшыкри абыхэм цӏыхухэри куэдщ, ауэ всё равно къыдощтэ къатщтэну. Мыбы нэмыщӏ ӏэджи спорт клуби, спорт школи щыӏэ, абыкӏэ проблемэ яӏэм. Щӏалэгъуалэм дауэ совет спорт сыткӏэ заниматься ящӏын, уэрам дэмыту къамыкӏухьыну, фӏы къахуихьынукъым. Спортым теухуауэ, спортым республикэм цӏэрыӏуэ дощӏ сэ сщӏэрэ. Именно спорткӏэ ар профессие хуэдэу къыхэтхауэ хуетхуну иужь дитура результат гуэрхэри догъэлъагъуэ нэгъуэщӏ. Ну, пример догъэлъагъуэ, ефэхэми щывгъэт жыдоӏэ мы. Ну, фадэ уефэну ар тэмэм. Фадэм цӏыхур зрегъэхьэ нэгъуэщӏ сэ сщӏэрэ. Аращи, ди гъусэӏэ нэгъуэщӏ нэхъыбэ спортым къызэрыхуэтшэн иужь дитщ, и дахагъ догъэлъагъуэ. Фемыфэ, фефэкӏэ уэлэхьи фи гъащӏэ нэхъыфӏ мыхъуну, ефэм зыгуэрым и жыӏауэ и делагъыура, делагъкӏэ пример дахэ умыгъэлъэгъуэну. Емыфэм нэхъыфӏым уэ. Пэжщ, спортым уи гъащӏэр епхамэ, фадэр ӏэщӏыб пщӏын хуейщ. Ефэнымрэ псалъэм папщӏэ бэнэнымрэ зэзэгъынукъым. Ауэ спорт лӏэужьыгъуэ гуэрым удимыхьэхми, ӏуэхум фадэр хэмытым псори нэхъ ӏэтыгъуейщ. Къэкӏуэнур зейр къыдэкӏуэтей щӏэблэращ, ауэ ипэкӏэ къэдгъэпсэлъа Къуэщӏысокъуэ Александр хуэдэ нэхъыжьхэми куэд елъытащ. Къапщту щытмэ, мы ди Къэбэрдей-Балъкъэрым школу 150 дыкӏуати, сабийхэм дакъыгурыӏуа. Етӏанэ къуажэми къалэми 100 къызэщӏиубыдэу. Мыкӏэ Россием къикӏыу региону 30-м е хамэ къэрал 2 къикӏа сабий ди дей зыгъэпсэхуну къэкӏуахэми, ахэмикӏ дунейпсо Адыгэ Хасэм я фӏыщӏэкӏэ дахуэзурэ ахэми ди чэнджэщыр еттати, ари къагурыӏуауэ фэ идоплъ. Иджы сэ мис а псапащӏэ гупым си гъусэу къыздэлажьам яхэтщ илъэс 5 бжыгъэкӏэ мысымаджэ. Хущхъуэ зрахьэлӏэн хуей мыхъуу, фадэр аукъудей, тутыни, фади, афияни зрамыгъэкӏуалӏэу. Ахэм илъэс 10 хъуамикӏ, илъэс 20 щӏигъуами яхэтщ. Я щӏалэгъуэ дахэм щыгъуэ яӏа къарурикӏ, псынщӏагъэрикӏ, лантӏагъэрикӏ, псорикӏ тэмэму зэфӏэгъэувэжауэ пкӏатэ-лъатэу дунейм тетуи, хъунукъым дыбэлэрыгъ. Иджы сэ захузогъазэ си лъэпкъ дахэ, си лъэпкъ ӏэфӏ. Мы дунейм ӏэмалу щыӏэу илъэпкъар къэдгъэсэбэпу цӏыхум фадэр къыжьэдэттхын хуейщ, тхузэфӏэкӏыр тщӏэн хуейщ, икӏи фадэр ар лъэныкъуэ едгъэзыфыну ӏэмал мы Къэбэрдей-Балъкъэрым деж къэбгъэсэбэпмэ, мис а ди хабзэр, ди дуней тетыкӏэр. Апхуэдэу сэ соплъ. Адыгэм пэжу жиӏауэ щытащ, фадэр зи ныбжьэгъум жып гъуанэ щӏэтщ, жиӏэри. Жып гъуанэм къыщынэмыщӏауэ, мы щхъухьым и ягъэкӏэ насыпыншагъэ куэд къохъур. Генетикэ щӏэныгъэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, фадэ ефэныр зыфӏэфӏ лъэпкъым и узыншагъэм кӏэрохур, и лъыр зэӏегъэхьэр. Иджыпсту ипэкӏэ дгъэжэ шэрхъыр ди иужь къихьэнухэм къалъэщӏыхьэжынущ. Лъэпкъ губзыгъэхэр пщэдейм хоплъэри, а къалъэгъуам къыхэкӏыу ди нобэр яухуэ. Апхуэдиз зэчийрэ, апхуэдиз дахагъэрэ зыбгъэдэлъу щыта лъэпкъым зыкъимыщӏэжыфыныр фӏэщщӏыгъуейщ. Дыщыгугъынщ щӏалэгъуалэ фадэр ӏэщӏыб зыщӏыр, а ӏуэхум хабзэ хэзылъхьэжыр нэхъри нэхъыбэ хъуурэ кӏуэну.